أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, sa dernie nou ti koz ankor konsernan lakonket de Khaybar, kouma ankor bann lezot for zot finn konkerir. E nou ti koz osi konsernan maryaz de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam avek Safiya bint Huyay ibn al-Akhtab radiyallahu anha. Donk, mintnan, nou kontign ankor zordi. Mintnan, bann-la zot pa ti ankor konkerir Khaybar net la. Savedir la, enn seksion dan Khaybar, zot inn fini konkerir. Aster, savedir vale aktiel kot lager la finn arive, lider bann Zwif ki ti apel Kinana ibn Rabi' ibn Abi al-Huqayq. Donk, li, li pe gagn extra per aster li, li pe tranble. Parski li kone, kouma dir, to ou tar aster, kot inn arive la, savedir, enn, zot bann gran sef finn fini mor, zot ena zot bann gran gerye ki dan duel finn fini mor, donk, la, li kone, pa res nanye. Donk, li demann, li, dan so latet, savedir, li dir koumsa, aster mo krwar inn ariv ler, savedir pou nou rann lekor. Ki li finn fer? Li finn fer, li pa trouv okenn solision. Pena okenn solision pou, kouma dir, zot kapav gagn viktwar, pou zot kapav sort dan zot problem ki zot ete. Li dir koumsa, la, ena enn sel solision, se rann lekor e nou esey fer enn konpromi avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, la ki'nn arive aster, letan li pa finn trouv okenn solision, li finn anvway enn mesaze avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li pou dir li koumsa ki zot pou rann zot lekor, kouma enn fason, kouma dir, epargne zot lavi. Mintnan, ki li finn fer? Kan li finn anvway sa mesaze la, li finn fini fer shoura avek li. Donk, zot tou a linanimite, savedir tou bann Zwif ki ti ena dan for kot zot ti ete, zot tou dir koumsa, wi, nou pou bizin rann lekor aster, nou trouv enn solision. Donk, letan li finn anvway sa messenger la avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, li finn aksepte. Me selman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, li finn met bann kondision. Li finn met bann kondision avek bann-la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann-la koumsa, premie kondision, li finn anvway messenger la, li dir avek messenger la koumsa, ale dir bann-la nou pou aksepte, zot rann lekor, nou pou les zot, nou epargne zot lavi, me selman kondision nimero 1, se ki zot kit Khaybar. Savedir zot bizin kit Khaybar avek zot for, avek tou sa ki ena ladan. Sa premie. Deziem, zot pa pou kapav relocate dan Larabi. Zot kapav al dan Sham, zot kapav al gete kot zot pa anvi. Savedir dan peninsil Larabi Saoudit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou expilse. Savedir enn, dan Khaybar, deziem, dan Larabi Saoudit, dan peninsil Larabi Saoudit, savedir Larabi ki ti ete dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek Larabi aster, li pa parey. Savedir Larabi dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti boukou pli gran. Parski zordi, nou pli, savedir pli letan pe ale, nou trouv bann pei fragmante, nou pou gagn bann pei la vinn pli tipti. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li anpes zot al partou dan Larabi, zot anvi al dan Sham, ouswa ninport kot zot pou ale apar Larabi, zot lib pou zot kapav ale. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, trwaziem, se ki zot pa pou kapav amenn okenn zarm, parski bann-la, kouma nou finn kone, savedir kan zot ti pe pran zarm, zot ti pe pran sa pou lev kont bann mizilman ankor. Trwaziem e katriem, tou zot bann dibien, zot bann lor, zot bann larzan. Donk, nou ti dir ki dan Madina, ti ena parmi bann tribi Zwif, ena ki zot ti, sirtou Banu Nadir, bann-la, zot ti bann bizoutie. Savedir zot ti pe travay boukou avek bann lor, larzan, avek bann pier presiez. Savedir zot ti pe, dan zot lepok, teknolozi ki zot ti ena. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot koumsa ki tousala, zot pa pou kapav amene. Donk, bann-la, malgre sa, zot finn tom dakor. Savedir, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, pou zot, kan zot pou rann lekor, se san okenn kondision. San okenn kondision. Mintnan, la ki'nn arive, bann-la finn sorti, Kinana ibn Rabia, li finn sign sa lakor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met sa an ekri, e Kinana, li finn sign sa lakor la avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E la, savedir, kan nou pou get, dan tou bann lager, nou pe get li an term dibien materyel nou pe koze la, hein, ki bann mizilman finn gagne. Nou redir, an term dibien materyel ki bann mizilman finn gagne, Khaybar sort premie. Savedir, an term bitin de ger. An term bitin de ger, savedir kantite bitin de ger ki zot finn gagne, kantite for, et cetera, kantite verze tam, avek so lor, so larzan, later, mazinn zot konkerir enn landrwa net nou pe koze la. Donk, ziska ki Ibn Omar li dir koumsa, zame ki va dir nou van ti plin. Savedir depi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dan Makka, ti pe gagn persekision, mem li finn vinn dan Madina, savedir, tou letan, va dir, ti pe ena lager, lager Badr, lager Uhud, et cetera, bann la vinn atake, et cetera. Li dir, zame nou ti pe resi manz, va dir, kouma nou dir, vant plin. Li dir, ziska ki finn fer konket de Khaybar. Ziska ki finn fer konket de Khaybar. Mintnan, bann la zot ki zot finn fer, zot finn fini tom dakor tou pou ale la, savedir, zot, kouma nou dir, zot pe pak, et cetera. Lerla, enn parti bann Zwif, zot finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sirtou, va dir, bann sef la, zot dir koumsa, ya Rasoulallah, dan Khaybar, se noumem ki konn topografi, zeografi kot nou reste, noumem ki konpran later la plis ki zot, savedir kiltiv tam, et cetera. Savedir bann la depi zenerasion an zenerasion, granparan, zot finn erit sa. Li dir koumsa, ya Rasoulallah, be, les nou kiltiv sa omwin pou ou, ou donn nou enn profi ladan. Les nou kiltiv sa, savedir later pou ou, tou zafer pou ou, me nou res kom travayer. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, extraordiner seki li finn aksepte. E la, li montre nou seki vremem enn Nabiyur Rahma. E li ti anvi seki nou apel toultan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ninport ki sime ki bann dimoun nou trouv dan so listwar net, bann dimoun ninport ki sime ki zot finn sers pou fer rekonsiliasion avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouve vremem enn rahmatul lil alamin. Nou pou trouve ki li ti ena enn rahmat extraordiner. Bann la finn lager kont li, zot finn rod tou kalite zot finn fer pou li. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dakor ankor. Me selman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer ankor? Li finn remet enn bann kondision. Donk, premie, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, donk, Rasoul anvi, va dir, tir bann zafer, kouma nou dir, bien kler, met le pwin bien sur le i. Donk, Rasoul dir koumsa, premie zafer, seki kone ki later kot zot pe reste apartir aster la, la, li pa pou zot, li pou bann mizilman. Savedir, kan zot pe travay, zot pe travay lor later bann mizilman. Donk, sa, premie kondision. Deziem, savedir kot zot pe reste la, zot pe res avek permision bann mizilman. Avek, dan fason kouma nou dir, mo ena enn lakaz, mo lwe avek enn dimoun, savedir dimoun la, li pe res dan mo lakaz avek mo permision. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, ninport ki ler nou pou kapav relocate zot, savedir nou pou kapav dir zot bouze, nou nepli bizin zot. Zot bizin tom dakor sa. Donk, bann Zwif, zot pena okenn swa, ki zot finn fer? Zot finn tom dakor avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir ninport ki ler Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien mem bann khoulafa ki vinn apre, pou dir zot ale, zot pou bizin ale. Trwaziem, seki zot pa pou posed nanye. Savedir, ni for, ni later, ni rises. Savedir tou sa bann ki ete la, se li vinn seki nou apel bann Muslim property. Sa extraordiner, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa dir, pa mem dir koumsa, li pou mwa, sa bann kiksoz ki zot pe kite la. Non, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, sa li pou vinn pou bann mizilman. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lot kote aster, nou reget so rahmat ankor. Nou reget Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so rahmat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa, mo pou donn zot 50% rekolt. Savedir kouma nou dir, bien done la. Mazine, ki biznesmenn demin, to vini, to zis travay, dan fason kouma nou dir, to pe zis fer biznes avek li, to dir koumsa, mo donn twa 50%. To pa'nn investi nanye, to pa'nn fer nanye, twa. To zis, va dir, dan fason kouma nou dir, to enn travayer, to enn worker. Bourzwa la donn twa 50%. Ki bourzwa pou fer sa? Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer, kouma nou dir, enn deal, kot li finn montre zot bien so rahmat. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou retourn dan Madina, savedir, avan lager, ben, avan lager Khaybar, bien avan, nou pou trouv ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe expilse bann tribi, ti ena tribi Banu Nadir. Banu Nadir, kouma nou dir, bann la zot ti bann bizoutie, zot ti ena boukou lor, boukou larzan, kot zour ki zot pe kit Madina, zot pe ale pou al fer Khaybar, bann mizilman, zot inn gagn sok. Savedir, zot ti konn bann Zwif koumsa, bann mizilman pa abitie rant kot zot, pa abitie rant dan zot for, pa kone ki ena dan zot for. Me selman, zour ki zot pe ale, trouv sa kantite lor la, kouma nou dir, par saret lor pe ale, larzan, bizou, pier presie. Mizilman gagn sok pou trouv sa kantite lor, larzan ki zot finn amase la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li demande, kot bann bizou, bann lor, bann larzan de Huyay ibn Akhtab. Donk, Huyay ibn Akhtab, nou ti dir ki li ete li, limem instigater, limem ki ti mont sa plan pou al atak bann mizilman dan lager Khandak. E nou ti dir ki li ki ti ariv li, li ti dir Banu Qurayda, kas trete, mo pou res avek zot. Efektivman, Banu Qurayda finn kas trete, efektivman, vremem li finn res avek zot. E kouma bann la finn ale, deswit Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou traizon ki Banu Qurayda ti fer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti anserkle zot. E apre ki ti arive, ti exekit tou bann misie ki ena dan for la pou sa ot traizon, parski zot ti pe rod touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek bann sahaba radiyallahu anhu. Donk la ki arive, Huyay ibn Akhtab, li ti ansam avek zot. Savedir ki arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn exekit li isi, ansam pou sa ot traizon ki li finn fer anver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba ek bann mizilman. Donk, me selman so, kouma nou dir, so kas so larzan ankor lamem. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li redir ankor, li dir, Kinana ibn Rabi, mazinn kondision ki nou finn fer avek twa. Si azame to pe kasiet ninport ki larzan, nou pou touy tou bann Zwif, nou pou touy zot tou. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer sa kondision la avek zot. Ki, zot pa pou ena nanye, ni okenn dibien, e si arive, zot pe, inn gagn zot, pou ena exekision, zot tou net. Donk, la ki'nn arive, Kinana ibn Rabi, ti ena li avek so frer. Zot finn al dan enn sertenn landrwa, on va dir pre dan Khaybar mem, ki zot finn fer, zot finn al kasiet inpe zot bann larzan, e sirtou, on va dir, sa bann soz de Huyay ibn Akhtab la. Finalman, ki'nn arive, enn parmi zot mem, enn bann Zwif, finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulallah, bann la dan tel landrwa, pa kone ki zot pe mizote koumsa." Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Premie, li finn demann li, li dir, "Ya Rasoulallah, mo pa konn nanye." Letan li finn demann Kinana ibn Rabia, kot sa bann soz la ete, li dir, "Mo pa konn nanye." Sa li pe kasiet pou par devan. Savedir kan bann mizilman ale, li tir sa bann zafer la, li pou rezwir li. Donk la ki'nn arive, nou pou trouv enn lot zafer la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li epargne so lavi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, de so bonte, li finn aksepte pou zot res la. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met enn kondision avek zot ki zot pou bizin, on va dir, soumet tou zot bann rises. Donk la, si nou trouv ki sa move mantalite, la, si li kas sa trete, kouma nou dir, dernie ler net. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li fer bann sahaba fouy sa plas kot zot ti ete la, al deter sa. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn epargne li. Ki li finn fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer exekit Kinana ibn Rabi avek so frer. Parski toulede ti ansam, toulede zot finn mizot sa plan la. Mintnan, dapre kondision ki ete la, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li sipoze fer la? Li sipoze exekit tou bann Zwif. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Li finn epargne bann la. Li finn epargne bann la, li finn exekit zis sa de la. Donk la, li montre nou enn lot rahma ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ena. Mintnan, ti ena enn madam, mazinn sa nom la bien. Zainab binti Harith. Ti ena enn madam Zwif ki ti apel Zainab binti Harith. Donk sa madam la, li, dan lager Khaybar, li finn perdi boukou so bann fami, boukou so bann pros. Li finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulallah, sertennman ou ti kapav touy nou. Ya Rasoulallah, sertennman ou ti kapav exekit nou tou, ou pa finn fer li. Les nou," savedir li ansam avek bann Zwif, li dir, "Nou prepar enn festin." Savedir pou ou avek bann sahaba. Savedir enn gran fet, manze, bwar, aster bann Zwif, savedir zot ti ena bann lezot kalite manze ki li pa pou parey kouma, on va dir, tro bann Arab, enn tipe diferan, enn tipe spesial tou anmemtan, parski zot ti ena kas. Donk, finalman, li finn ale al prepar manze. E la ki li finn fer, li finn demann bann sahaba ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pli kontan manze. Donk, bann la ti pe manz mouton, kabri, bouk, et cetera. E li dir, ben, letan li finn demann bann sahaba ki parti dan sa zanimo la Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pli kontan manze, bann la ti pe dir al-katif, savedir zepol. Donk, ki li finn fer? Sa zanimo ki zot finn egorze pou bann sahaba la, ki li finn fer? Li anpwazonn sa zanimo la. E li met pli boukou pwazon ankor kot sa? Dan zepol. La, donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, koumansman li pa konn nanye. Sayyidina Ali, avek so bann sahaba, savedir zot tou zot finn asize, zot pe atann manze finn vini, manze inn koumans servi, sakenn inn koumans gagn zot manze. La, bann sahaba ki finn fer, inn koumans manze. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran sa premie bouse la, met dan so labous, letan li pe kraze, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann sahaba koumsa, "Lev zot lame, arete, arete zot tou." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot koumsa ki sa manze la, li anpwazone. Sa manze la, li anpwazone. Donk, tou bann sahaba finn arete. Donk, nou ti ena zis enn sel sahaba ki ti apel Bishr ibn Barra. Bishr ibn Barra. Donk, sa sahaba la, li ki inn arive, savedir li finn fini manz enn bon, kouma nou dir, li finn fini manz enn bon kantite li. E li, savedir par devan, savedir li paralize ek sa pwazon la. Apre sa, apre 1 an, li mor. Apre 1 an, savedir li finn mor ase vit. Savedir swit a sa manze la. Mintnan, la, nou pou ena enn masala dan akida. Enn masala ki bien inportan, se ki tou bann obze ki ena, zot ena lavi. Nou redir bien, tou bann obze ki ena, zot ena lavi. Nou koumanse. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti fer apel sa madam la. Li dir li koumsa, "To finn met pwazon ladan. Kifer to finn fer sa?" Madam la dir li, "Mo bann pros finn mor, me si to ti enn profet, me se zis enn profet ki kapav detekte sa. Me si to pa ti enn profet, zis dan fason nou debaras twa, nou debaras nou de twa." E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn konn sa, li, se ki sa zepol la, imazine, enn zanimo ki finn egorze, savedir enn zanimo, li pa koze pou koumanse. Sa zepol la finn koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li anpwazone. Li finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li anpwazone. Mintnan, nou finn dir enn zafer. Nou, bann mizilman, nou konsepsion, tou bann obze, zot ena enn lavi. Tou bann obze, nou redir bien, nwar lor blan, tou bann obze, zot ena enn lavi. Zot fer tasbih, zot fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, indistinkteman. Donk, ki prev ki nou ena seki nou pe dir la? Nou pou gagn premie, nou pou donn zot de ayat Koran. Nou pou donn zot de ayat Koran. Premie, li trouv dan Soura Al-Isra, Soura 17, ayat 44. Soura 17, ayat 44. Kot Allah Ta'ala pe dir, "Tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihin." Allah Ta'ala dir, tou sa ki ena ant later avek lesiel, ikonpri later, ikonpri lesiel, ki zot fer? Zot fer tasbih pou Allah subhanahu wa ta'ala, zot fer zikrullah, zot dir subhanallah, zot dir alhamdulillah. E Allah Ta'ala dir koumsa, "Wa man fihin", savedir tou seki ena ant later ek lesiel, e tou seki ena dan lesiel, dan later, ant zot, tou, san eksepsion, ikonpri later, lesiel. E Allah Ta'ala dir koumsa, "Wa in min shay'in", napena enn kiksoz, tann ki Allah Ta'ala dir, napena, li pa dir bann seki ena lavi li. Allah Ta'ala finn dir kiksoz, shay. "Illa yusabbihu bihamdihi." Napena enn kiksoz, eksepte ki li fer li, li fer eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, "walakin la tafqahuna tasbihahum." Me selman twa, to pa konpran kouma zot fer zot tasbih. Definitivman, kan nou pe get bann obze. Me selman, seki extraordiner, parfwa kan nou pe get bann ti komik, bann desin anime, nou pou trouv, par exanp, sez koze, latab koze, me selman nou, nou krwar ladan, kan nou pe get komik la. Nou trouv bann obze pe koze, nou krwar ladan kan nou pe get komik la. Me selman, la, kot Allah Ta'ala finn dir nou sa, se dan Koran. Donk, sa premie. Deziem aster. Deziem, se nou pou gagn dan Soura Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi." Allah Ta'ala dir, eski to pa trouve ki tou seki ena, "Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard." Allah Ta'ala dir koumsa, tou seki ena ant lesiel avek later, zot tou indistinkteman, zot fer sijda pou Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala kontign elabore. Allah Ta'ala dir koumsa, "Wash-shamsu, wal-qamaru, wan-nujumu, wal-jibal." Mem shams, soley, wal-qamar, lalinn fer sijda pou Allah, soley fer sijda pou Allah, lalinn fer sijda pou Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-jibal, bann montagn, wash-shajar, bann pie, wad-dawab, bann zanimo, wa kathirun minan nas, e boukou parmi bann insan. Donk, la nou trouv ki Allah Ta'ala dir koumsa tou bann kiksoz, montagn, soley, lalinn, zetwal. Imazine, letan nou pe get dan lesiel, ki kantite zetwal ena, pa kapav konte. Donk, tou sala ki zot fer, zot fer sijda pou Allah subhanahu wa ta'ala. E dan lot hadith ankor, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, ki soley li ena enn kourb ki li swiv. Li pou al fer sijda anba tronn Allah subhanahu wa ta'ala toulezour, li pou bizin gagn permision avek Allah subhanahu wa ta'ala pou li kapav kontign sa kourb ki li pe fer la. Me sa toulezour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, fer nou kone ki li al fer sijda anba tronn Allah Taala. Donk nou pa kone dan ki fason ki li fer sizda, pa neseserman nou pe trouv li. E inn dir li fer sizda, savedir li fer prosternasion. Donk, li fer enn prosternasion prop a li. Be, nou oblize fer enn prosternasion prop a zot. Nou pa kone dan ki fason zot fer li, me selman nou amenn iman avek konviksion, avek sertitid, sa ayat Koran la ki zot fer li. Mintnan, nou pou get, si nou pran bann lezot hadith ankor, nou pou trouv ki nou ena boukou bann obze dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot bann sahaba finn temwagne, oubien mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn inform zot ki swa li finn tann obze pe koze, pe fer tasbih, et cetera. Nou pran lexanp. Nou gagn hadith Muslim. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan li vinn profet, avan li vinn profet, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Inni la a'riful hajara kana yusallim alayya wa inni la a'rifuhu al-an." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, sertennman, mo ti konn enn ros. Li pe koz, kan li pe dir li ti konn enn ros la, se kan sa? Avan li gagn wahi avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, sa, nou tou, nou ena enn bann semin ki nou traverse toulezour, pou al lakaz, pou retourn lakaz, et cetera. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn sertenn semin ki ti pe traverse. Donk, li tann dir, "Assalamu alaykum." Li vire, li get par deryer, li pa trouv nanye. Li pa konpran ki'nn arive. Me kan li finn fini vinn profet, li dir, "Sertennman, ti ena enn ros ki ti abitie fer mwa salam." Savedir ki'nn arive, ros la koze. Ros la, li koze, li fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam salam. Hadith raporte par Muslim. Donk, li dir, "Wa inni la a'rifuhu al-an." Li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, aster mo, savedir kan li finn fini vinn profet, li dir, "Aster mo rekone exakteman kisannla sa ros la, ki sa ros ki ti abitie fer mwa salam la." Nou pou gagn parey ankor, dan lepok Mousa alayhi salam, ros ti pran so linz, ti galoupe, ti ale. Ti pran linz Mousa alayhi salam, ti galoupe, ti ale. Donk, koumsa, nou ena boukou. Par exanp, Rasoul, bann sahaba raporte, se koumsa, parfwa nou ti pe asize avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan nou ti pe pran diri, nou ti pe manze, nou ti pe tann bann diri la fer subhanallah. Nou ena lot ankor, lot raportaz ankor, kot enn fwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran kouma enn tas, li dir koumsa, "Mo pe tann sa tas la fer subhanallah." Donk, be, enn sahaba dir koumsa, "Ya Rasoulallah, fer mwa tande." Rasoul dir li vini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer li tande. Apre sa, apartir la, tou bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, fer nou osi tande." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo pa pou kapav fer zot tou tande. Atansion ki ena parmi zot ki zot iman li feb." Savedir ki pou arive? Savedir bann lezot pou kone, va dir, "Sa la so iman feb, sa li pa'nn tande." Sa pou protez so loner. Donk, koumsa, nou ena enn seri bann hadith. Parfwa, ti ena raswar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so dibwa ki ti pe sorti, sa osi, parfwa, li ti pe fer tasbih. Bon, bref, tou bann obze. Donk, mintnan, la ki'nn arive, sa sahaba la, kan li finn mor, apre 1 an, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, li finn fer exekit sa madam la. Parski ki fer madam la, li finn touy, li finn pran lavi enn dimoun. Mintnan, sa pwazon la, ti dan, li finn melanz ar saliv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E sa, apartir la la, nou pou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumans malad apartir sa, apartir sa evennman la la. Savedir malad avek sa pwazon. Donk, nou ena enn parol, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Aishatu, ma azalu ajidu alam." Nou pe koz, la, apepre apre 3 an, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer wafat, li pou ale. Savedir nou ena zis 3 an dan so listwar, nou finn fini ariv preske dan bout. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "O Aisha," savedir nou pe koz dan so bann dernie zour, kan li pe kit dunya, li pe ale, li dir koumsa, "O Aisha, sa douler la, li ankor avek mwa." Ki li pe koz douler la? Li pe koz zour ki, va dir, bann la ti anpwazonn li dan Khaybar. E li dir, "At-ta'am alladhi akaltu bi Khaybar." Li dir, sa manze ki mo ti manze dan Khaybar la. Li finn dir limem avek so labous. "Fa hadha awani wajadtu inqita'u abhuri min dhalika sum." Li dir, mo santi koumadir li pe koup mo linteryer, mo lagorz, savedir so bann gro lavenn zigiler, et cetera. Li dir, mo santi sa, koumadir, aster, savedir, dan enn fason, li pe fini dir indirekteman, koumadir, mo pe santi, koumadir, inn ariv mo dernie ler, inn ariv ler pou mo ale, sallallahu alayhi wa sallam. Donk, la, li bon nou konpran enn lot zafer aster. Savedir, kan nou pe get bann mizilman, zot lalit avek bann Zwif, se pa enn lalit, kouma nou dir, du jour au lendemain. Se enn long lalit ki nou ena avek bann, donk, nou ena nou, pou koumanse, bann la ki zot finn fer, zot rezet nou profet. E zot kone ki sa profet la, Allah Taala inn avoy pou nou, pou zot osi. Ena dan zot liv, sa enn. Deziem, bann la, savedir plizier fwa dan Madina, zot finn plan pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena seki nou apel bann tantativ de meurtre. Kan li finn ariv dan Khaybar ankor, zot finn re-esey pou touy li. Savedir zot finn fini prepare pou desann dan Madina. Me selman, avan zot desann, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn al atak zot. Nou pou ena enn lot Zwif ankor ki li ti ansorsel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Labid ibn al-Asam. Nou pou ena dan Koran, letan nou get bann ayat Koran, seki nou apel konsernan ahkam, konsernan sharia, nou ena zis apepre 500 verse. Me kan nou pou get bann ayat Koran ki Allah Taala koz konsernan bann Zwif, nou pou ena lao 1000 ayat Koran ki Allah Taala koz konsernan Bani Israil, konsernan bann Zwif. Savedir, apepre plis ki enn siziem dan Koran inn revele zis lor bann Zwif. Savedir, li montre nou kouma nou dir sa, lalit ki nou ena ant nou avek zot, Masjid al-Aqsa, et cetera. Se enn tre long, enn tre long lalit. Mintnan, nou get, nou kontigne. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, aster, li pe koumans fer distribision bann rises. Donk, nou pou ena Jafar. Jafar, se kouzin Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li? Li finn anvway enn sahaba ki apel Amr ibn Umayya ad-Damri. Answit, akonpagne de kelke bann sahaba, pou ale ases bann la dan Abisini. Rasoul sallam finn ekrir enn let a Najasi pou dir avoy mwa li. Donk, Najasi ki finn fer li, Najasi finn prepar de bato pou bann la, pou onor bann la. Donk, bann la ti ena anviron enn sinkantenn, enn tipe plis ki 50 dimoun. Donk, bann istorien diverze exakteman konbien zot ti ete, me ti ena plis ki 50 an tou le ka, ki ti ankor dan Habasha, avek Najasi laba. E la, letan, antretan, dan, mazinn nou dir 10 bann lane, bann la finn fer dan Abisini. Savedir pandan 10 bann lane, ena boukou ayat Koran ki desann, boukou lalwa, boukou sharia, finn ena boukou jihad osi ki finn traverse. Savedir ti ena lager Badr, bann la zot ti dan Abisini, ti ena lager Uhud, ti ena Khandak, et cetera. Donk la, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn avoy zot, letan bann la zot finn vinn Madina, zot pa trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot ti kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti an expedision. E la, li montre nou, get lamour bann sahaba pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Enn dimoun ti kapav dir koumsa, "Ey, mo sorti Abisini, 10 an mo pa finn trouv mo pei, et cetera." Li kapav dir koumsa, be, mo repoz enn tigit. Bann la ki zot finn fer zot, enn bon parti bann sahaba ladan, enn parti finn res dan Madina mem, me selman enn lot parti zot, sitan zot kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot anvi trouv li. Zot kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe lager kont bann Zwif dan Khaybar, ki zot finn fer? Zot finn pran zot zarm, zot finn ale. Zot finn al zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Khaybar. E letan zot rant dan Khaybar, selman ki'nn arive, lager finn fini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li pe fer? Li pe distribie bann rises, et cetera. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li trouv Jafar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti extra kontan. Li dir, "Ma adri bi ayyihima asar." Li dir, "Mo pa pe kone lakel mo pli kontan. Eski mo pe pli kontan sa viktwar ki bann mizilman zot finn fer lor bann Zwif, oubien mo pe pli kontan ki," savedir apre enn long lepok, donk Jafar ki ete sa, se gran frer Ali, radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib. Savedir, li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so kouzin. Se Abu Talib so garson. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti extra kontan li, ti extra kontan so kouzin. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dayer, ti fer li fer portparol kan ti premie fwa ti pou koze avek Najasi. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn, tou bann ki finn vini, savedir, vi ki zot ti ena sa lintansion pou fer jihad dan semin Allah subhanahu wa ta'ala pou lager dan Khaybar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, finn donn zot enn parti dan bann bitin de ger la zot ti pare. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn distribie zot ti, finn donn zot enn parti dan bann bitin de ger. Bon, mintnan, ki'nn arive aster la, nou pou trouv ki mazorite bann Zwif, zot finn et kaptire, zot finn rann lekor. Me selman ki'nn arive, nou pou trouv ki, nou ti dir ki a sak fwa ki bann la ti pe konkerir bann for, bann la zot ti pe sove. Donk, aster kan bann la zot ti pe sove, zot tou zot pa ti pe al dan mem for. Ena mem ki zot finn fer parmi bann Zwif, zot finn kit landrwa, zot finn ale. Zot finn kit landrwa, zot finn, kouma dir, relocate dan bann lezot landrwa. Donk, la ki'nn arive, nou pou trouv ki nou ena trwa landrwa pre pre avek Khaybar. Kot bann la zot finn al sa bann landrwa. Donk, nou ena premie, ti ena enn landrwa ki ti apel Fadak. Deziem, nou ti ena enn landrwa ki ti apel Wadi al-Qura. Ek trwaziem, nou ti ena enn landrwa ki apel Taima. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pa finn kit zot. Li pa finn kit zot. Ki li finn fer, kouma li finn fini okip Khaybar, li finn fini fer distribision rises, et cetera. Li finn pran so larme, ki li finn fer, li finn ale aster. Kouma nou dir, li finn al galop deryer bann la, li finn al poursas bann la. Donk, Laba, premie, dan Fadak, dan sa landrwa la, ti ena enn for ankor. Bann la, zot finn ranferm zot dan for la, kouma nou dir, zot res zot mem down. La, ki zot fer, zot fer lockdown laba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn kone, kan li finn anserkle zot, zot kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa bann for la pa ti kouma, on va dir, bann for ki ena dan Khaybar, fortifie kouma bann la dan Khaybar, gran kouma bann la. Zot kone ki laba, savedir zot finn fini perdi, zot kone ki isi pa pou kapav fer nanye. La ki zot finn fer, zot finn esey, zot finn get, avoy enn messenger ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot dir li koumsa, get sa, nou pou rann lekor, me selman, kondision mem parey kouma bann la dan Khaybar. Ki vedir sa? Savedir, premie, zot pou kapav reste, zot kapav res la swa dan Fadak oubien dan Khaybar. Deziem, zot property pou nepli pou zot. Savedir, tou zot bann bizou, lor, larzan, et cetera. Zot pou kite zot bann zarm. Zot pou kit lamem, sa later la pou nepli, savedir, konsider pou zot, zot pou anplwaye sou Leta Islamik, anba lame bann mizilman, e tou bann property la, li pou vinn pou bann mizilman, e ninport ki ler, bann mizilman pou kapav dir zot ale, zot pou bizin vacate premises, e an retour, selman, zot pou gagn, zot pou kapav travay pou bann mizilman, e zot pou gagn 50% rekolt ki gagne. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dakor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dakor. E nou pou trouv, letan nou pou get dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouv ki, on va dir, touletan kan bann la finn esey fer konpromi avek li, nou pou trouv ki li inn abide. Malgre, nou get, par exanp, kan bann la, zot ti fer trete Hudaybiya, bann moushrik Makka, kan zot ti dan enn pozision ki bien for, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li, li finn sede avek zot. Me selman la nou trouv, kouma nou dir, enn revirman de sitiasion. Savedir kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn for, bann la zot, zot feb. Me selman, savedir zot pena bargaining power ditou. Me selman, malgre ki zot pena bargaining power, Rasoul pa fer zot zulm. Okontrer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, li finn akord zot so rahmat. Savedir, kouma nou finn dir ankor, kisannla ki pou fer? Aye, enn dimoun enn prizonie, dir li koumsa, be travay pou mwa, mo donn twa 50%. Personn pa ti pou fer. Petet mem nou pa ti pou fer sa. Donk, Rasoul finn fer sa, kouma li finn fini avek Fadak, aster ki li finn fer, li al lor Wadi al-Qura. Donk, laba, parey. Li finn anserkle bann la, bann la finn rann lekor parey, e li finn fer, bann la finn fer konpromi avek li, mem kondision kouma Khaybar ankor, savedir tou seki nou finn mansione la, finn refer sa parey. E apre, dernie la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn al a Tayma. Tayma, zot pa finn rod kondision, zot finn desid pou surrender, me selman, zot pa finn rod mem kondision avek Khaybar. Savedir ki tou zafer, soz, tou zafer, zot pou donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot pou travay pou 50% pou li. Zot dir, "Ya Rasoulallah, kit nou lib, nou pey twa jizya." Donk, nou ti dir ki, kan nou pe fer jihad, ena trwa opsion. Premie, se rant anba, vinn mizilman. Savedir, la ki arive, so property vinn halal, bann la pa pou tous so property, pa pou ena nanye lor li. Pa pou tous ni so lekor, ni so disan, et cetera, ni so dibien, ni nanye. Savedir, zis aksepte Lislam, tou, li vinn, kouma dir, li konsidere, on va dir, bann mizilman, parey kouma zot tou. Deziem, sinon li pey jizya. Savedir, se enn tax anuel ki li pou peye. Donk, bann la zot, sa trwaziem la, zot finn aksepte pou pey sa tax anuel la. Savedir, me selman ki arive parey, savedir later vinn pou Leta Islamik, savedir tou Leta Islamik, ki, on va dir, demin, on va dir, ena enn problem, fer kouma dir, nou dir, ena enn lennmi pe vinn atak zot, savedir lanpir mizilman pou vinn defann zot, parski zot pey tax Leta. Donk, savedir, sa jizya ki zot pey la, savedir, ena enn sapit an limem, savedir, dan fiqh, zot kapav etidie li. Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini avek bann Zwif. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini avek bann Zwif, savedir, la, lager Khaybar finn termine. Lager Khaybar la finn termine. Mintnan, ti ena enn dimoun ki ti apel Hajjaj ibn Ghallat. Ghallat. Hajjaj ibn Ghallat, li, ki ti ete li? Li ti enn moushrik dan Makka. Me selman letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe lager dan Khaybar, li ti parti laba, li. Li ti parti sa par azar. Li pa dan Khaybar, li pa pe lager, li pa pe fer nanye. Me selman li ti pre avek, pre, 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 terib avek Khaybar, enn landrwa, kouma nou dir, akote. La ki li finn fer, li, li pe demande, li pe swiv, li pe swiv sa, li pe swiv informasion la. Donk, finalman, letan li tann dir ki bann mizilman finn fer viktwar, li pe dir limem, a linteryer, inn ariv ler pou mo aksepte Lislam aster. Ki li finn fer, li finn pran kouraz, li al Khaybar. Li ale, li al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Letan li al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn aksepte so shahada. Me selman, letan li pe kalkile, Hajjaj ibn Artat li, li ti enn dimoun ki bien, bien ris, ki ena boukou rises dan Makka. Li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulallah, ena boukou kas dan Makka. Mo pou bizin ale, donn mwa permision, mo ale, mo pran, mo ramas, mo kolekte mo bann kas. Apre sa, mo retourne." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ale." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li demann permision, Rasoul sallam, li donn li. E la, li bon nou konpran zafer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti enn dimoun extra, extra, extra soup. Sa de so bann karakter ki ena. Li pa ti ena, kouma nou dir sa, me selman par moman, kan ena pou met dir, kan ena dan lager, li ti dir, hein, pa panse, parfwa, va dir, ena dimoun li panse, non, be Rasoul sallam ti toultan ti soup. Non, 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 non. Ena ler kot ti bizin dir, kan ti ena pou lev lager, pou lev lame, pou ale lager, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti al lager. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ale." Li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulallah, me selman ou kone, si mo koumans al Makka, aster, mo dir bann la koumsa, mo enn mizilman, zot tou ki zot pou fer, zot tou zot pou devide lor mwa. Savedir bann la pou bat mwa, pou persekit mwa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kone kouma va dir bann ki va dir revel zot idantite ki zot finn aksepte Lislam, ki zot finn vinn mizilman, ki kalite problem, kalite persekision ki zot pou gagne. "Ya Rasoulallah, mo pou bizin va dir fabrik enn zistwar. Mo pou bizin va dir rakont zot enn zistwar." Rasoul li rakonte. Alor, li pe dir li pou bizin koz manti. Ki fer pou, va dir, bann la retourn li so rises. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li permision pou ale, e finn donn li permision osi pou li fabrik enn zistwar. Parski sinon, bann la pou konfiske tou seki li ena. Mintnan, li ale, li al Makka. Li ki li finn fer, li finn fer extra vit, va dir pou desann dan, fer pli vit posib, kouma nou dir, express. Desann Makka vit, vit. Ler li desann Makka vit, vit, bann moushrik Makka, zot kone ki dan Khaybar pe lager. Donk, li pa kouma va dir, zordi nou gagn BBC, nou gagn, sepa, Reuters, nou gagn CNN. Gramatin inn ariv enn zafer dan Afghanistan, taler to pe gagn li. Aster pa kone, sepa li vre, sepa li fos, sepa zot falsifie nouvel la. Donk, li ki li finn fer li, bann la, zot pe atann nouvel depi Khaybar. Donk, premie dimoun ki zot finn trouve ki sorti depi parti laba, kisannla? Se Ghallat. E kouma bann la zot konn Ghallat? Li enn moushrik, li ti avek zot. Li pa ti kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, kouma li finn vini, bann la dir, "Ha, dir, dir, ki nouvel ena avek twa? Ki nouvel ena avek twa? Ki'nn ariv Mohammad? Ki'nn ariv Mohammad? Dir, dir, ki'nn arive?" Donk, li, ki li fer, va dir, pou remont bann la, pou ponp bann la, gonfle bann la, dir, "Zot pa kone zot. Mohammad ek bann sahaba, inn gagn move bate. Extra bate, zame zot gagn bate koumsa, zame mo trouv zot gagn bate koumsa. Ki a tel pwin, ena boukou, boukou sahaba inn mor. Ena boukou sahaba inn mor, mem Rasoul, ena boukou sahaba, bann la finn pran kom prizonie, mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot pran kom prizonie." Bann la extra kontan, moushrik Makka extra kontan. Savedir pou zot, mazine, savedir, premie defet mem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer la pou zot, se aster la la. Li dir, bann Zwif, kouma nou dir an term kreol, inn donn bann mizilman enn gran rakle. Donk la, bann la zot pe extra, extra kontan. Zot pe extra kontan. Ena kot Kaaba ankor, li finn donn zot sa nouvel la. Lerla ki'nn arive, li dir bann la koumsa, "Mo pou bizin mo larzan." Rann mwa, donk, li, savedir, o fon de li, a linteryer de li, sitan li ti ena larzan avek boukou dimoun, li ti pe panse ki li ti fer bann la pou pran enn mwa pou kapav kolekte sa larzan la, pou ramase, pou donn li sa larzan la, tou so bann larzan ki ena. Quraysh sitan finn kontan, dan 3 zour, zot ramas tou so larzan, zot fini donn li. Mintnan, kan li finn mansionn sa nouvel la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so tchatcha, Al-Abbas, radiyallahu anhu, li tom malad, li gagn sok, li gagn kouma enn depresion koumsa. Parski so neve sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kolaps. Bann la finn bizin, va dir, pran li depi kot li ti pe donn nouvel la, pran li, transport li, amenn li so lakaz, li res lor lili. Apre sa, par devan, avan li ale, avan Al-Hajjaj ibn Allat ale, li ale, li al rann vizit a Ibn Abbas. Pa Ibn Abbas, sorry, Al-Abbas, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so tchatcha, Al-Abbas. Li dir Al-Abbas koumsa, "Dir tou bann seki dan to lakaz ale, mo ena enn zafer inportan pou koz ar twa." Donk, Al-Abbas, li koumsa, sa ler la, li pa ti ena personn. Li dir Al-Abbas koumsa, "Tou seki mo finn rakonte la, mo'nn konverti a Lislam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn gagn, okontrer, se li ki'nn gagn enn viktwar ekrazan. Li'nn gagn bann la zot fortres, bann la, li finn pran bann la tou zot bann terin, zot bann lor, zot bann larzan. Li finn mem marye avek sef Zwif, so tifi, savedir Safiya radiyallahu anha, kouma nou ti raporte." La ki'nn arive, Abbas bien an plas. Li ti lor lili, li kolaps, li tom san konesans. Li gagn, kouma dir, depresion, li bien. Li dir koumsa, "Gard, mo servi so tan pa dir nanye, selman to atann mwa fini ale. Kan mo fini ale, to gete ki to anvi rakont bann la, sa pa mo problem sa, to rakont zot." Donk la, ki'nn arive, kan li finn fini ale tou, rabas 3 zour, li bien, li, sa li res lili. Li res dan so lakaz plito. Apre 3 zour, li leve. Li bengne, li parfim li bien, li ale, premie zafer ki li fer, li al fer tawaf. Bann la, va dir, zot pe trouv inpe sinpati pou Abbas, zot dir koumsa, "Eh, extra, sa la, li finn perdi so neve la, get ki kalite, va dir, kouraz ki li ena, sa dir sa determinasion, riger, sipa ki ete la." Donk, kan Abbas finn fini fer tawaf, li dir bann la koumsa, "Tou seki Al-Hajjaj finn raport zot, tou manti. Seki li rakont zot la, lekontrer ki'nn arive. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagne. Li finn, nou dir, li finn donn bann la enn bon rakle, savedir li finn pran bann la zot bann for, et cetera." La, finalman, ki'nn arive, bann la pa pe kone aster kisannla ki vre, kisannla ki manti, kisannla pou krwar, kisannla pa pou krwar la. Bann la gagn konfizion total dan zot latet. Apre sa ki'nn arive, savedir lontan, kouma nou finn dir, savedir kan pou ena karavann pou vini, lerla to pou gagn vre nouvel la. Kan karavann finn vini donn zot vre nouvel la, bann la gagn sok, gagn sok, sok zot lavi. Zot gagn kou, kouma nou dir, enn blo. E la ki'nn arive, zot pe kalkile, aster kan zot pe koze dan zot bann shoura, et cetera, zot dir koumsa, Muhammad inn resi konkerir tou sa la la, savedir dan Larabi net, mazine, bann ki ti pli for se bann la, bann Zwif. Kifer? Bann la ti ena for. Savedir, bann lezot tribi, to kapav dir, vini atak zot, zot ena latant. Donk, sa for la ti ena lafors an limem. Bann la dir koumsa, li finn resi konkerir bann la zot for. Nou, nou pena for, nou pena nanye isi. Savedir, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn resi rant laba, avek 1500 sahaba, finn atak zot, 10 000 Zwif, 10 000 solda. Demin, kan li, savedir, bann la finn fini kone, zot fini koze, zot fini dir, demin, kan Muhammad pou vinn Makka, nou pa pou kapav reziste, nou pa pou kapav, va dir, fer fas avek li. Savedir, zot fini kone ki, va dir, li finn vinn enn dominant force dan Larabi. Nou terminn par la. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khair. Billahi tawfiq.